¿Qué tal, chicos? Bienvenidos a un nuevo vídeo. En este caso vamos a hacer una review sobre la granada Nuke. ¿Qué deciros sobre la granada Nuke? Aparentemente sí que es verdad, parece un juguete, pero lo que encuentro más atractivo sobre ella es muy sencillo, y es que no va propulsada ni por gas, ni por CO2, ni por casquillo. Yo, por ejemplo, a nivel personal soy muy amante de las granadas de casquillo, porque bueno, hacen ruido, son efectivas, nunca fallan y son fáciles de recargar, ¿no? Por ejemplo, la Minotauro o la VTG son muy sencillas de recargar y siempre podéis ir usando, ¿no? Pero el problema que tienen es que en algunos campos no te las dejan usar, ya que son consideradas como pirotecnia, bueno, peligros de incendio, etc. Realmente no sucede nada de eso, porque las hemos testeado 1000 veces, pero bueno, cada campo sus normas y es normal que en algunos casos no te dejen. Luego están las de CO2 y las de gas, que también tienen peligro. Por ejemplo, las Thunder lo que tienen de peligroso es que vuelan por el aire, ¿no? Se van, desde el punto en el que estallan, salen disparadas hacia otro lado. Y luego el tema de recarga, de carcasas, es más caro. Entonces, ¿qué pasa? Es una granada que por muy poco estética, por muy poco atractiva que sea, funciona y funciona en todos los campos. En ningún campo te pueden dar la excusa de que hace ruido, porque hace muy poco ruido. De hecho, tiene aquí un tornillito que se puede usar para colocar las típicas, digamos, los típicos capuchones de pólvora pequeñitos que venden en los chinos, que usábamos todos de pequeño. Se puede colocar para aumentar un poco el ruido que hace, pero si no, de por sí hace el mismo ruido que una Ciclón, que una Quimera, ¿vale? Expulsa simplemente bolas. Entonces, no es peligrosa porque no se mueve del sitio, no hace excesivo ruido, los decibelios son realmente bajos y no tiene ningún componente peligroso para el medio ambiente, ya sea gas, CO2 o pirotecnia. Entonces es una granada que su punto fuerte, digamos, es que te la van a dejar usar siempre en cualquier campo. Que en el caso de que te digan que elimina a 5 metros, como muchos campos es la norma, ¿no? Básica, una granada elimina 5 metros independientemente de si expulsa bolas o no. Puedes o no elegir poner bolas o no, el ruido lo hace, porque quieras o no, el abrir con puertas y el saltar los muelles emite un ruido, aparte del golpe de la granada contra el suelo. ¿Que simplemente elimina por bolas? Bueno, ahora veréis que las bolas salen expulsadas a suficientemente fuerza en todas las direcciones como para llegar a impactar a gente. Así que simplemente es eso. Yo pienso que es una granada no como primera opción. Si te dejan usar cualquier tipo de granada, seguramente todos tenemos alguna otra granada predilecta, pero como llevar como segunda opción o en la espalda para cualquier situación de no sé si me van a dejar usar, no sé si tal, la llevas, es muy fácil de cargar, es muy sencilla de utilizar, resiste y lo más importante es que no te has de preocupar de nada más, simplemente de llevarla y de llevar bolas con un tico-tico, nada de cargas y nada. Para montar la granada es sencillo. Vemos que hay 3 puertas con los muelles y luego que está tanto la maneta como, digamos, las 2 partes giratorias de la cabeza, ¿no? Lo primero que hay que hacer es buscar que concuerde, ¿no? Que cuadre tanto esa rebaba de la parte superior, abajo, con la de la inferior. Una vez están cuadradas, simplemente habría que pulsar la cabeza hacia adentro y una vez está al fondo podemos girar, rotarla sobre sí misma hacia que cuadra, digamos, en la diagonal esa y pasa hacia atrás. De ese modo la maneta propiamente ya entra, digamos, y pasa a dejar perfectamente visible el orificio para que la anilla pase a través de las 2 piezas, ¿no? Que la anilla es lo que sujetará la maneta pegada, digamos, hacia adelante contra la cabeza de la granada. Después es tan sencillo como ya ir cerrando las puertas habiendo plegado primero los muelles. Esto es fácil, tienen un gancho por debajo que se engancha digamos, en la parte interna una vez está bajada la cabeza. Si lo hiciéramos al revés, veríamos que las placas amarillas que veis ahora no se pueden introducir porque no llegan a enganchar el gancho posterior no llega a enganchar porque está más arriba, con lo que te demuestra que la cabeza ha de bajar primero. Una vez cerradas las 3 puertas, simplemente es añadir bolas por el orificio. Podremos cargarla con un total de hasta 120-130 bolas.
Listo, ya tendremos la granada. Una vez sacamos la anilla, aún no estallaría, habría que darle un suave golpe para que la maneta se separase de la granada lo suficiente como para que la cabeza se soltase hacia arriba y soltase los ganchos de las placas amarillas, abriesen las puertas expulsando todas las bolas. Es importante nombrar que si la granada no recibe ningún golpe justo en el punto para que la maneta se separe, que casualmente, es difícil, pero que casualmente no reciba ningún golpe en la placa, algunas veces no se abrirá, no se producirá todo el efecto mecánico y no estallará la granada. Pero ya os digo, es bastante complicado que por ningún rebote o golpe se active y se accione ese suave y leve movimiento de la maneta separarse de la cabeza. Pues esto ha sido todo, chicos. Like si os ha gustado el vídeo, comentad cualquier cosa si queréis que traigamos más granadas, más historias o que hagamos más pruebas de comparando todas las granadas que tenemos, que ya son bastantes las que tenemos. Y nada más, suscribíos si este es el primer vídeo que veis y nos vemos en el siguiente vídeo. Me gustan tus gafas y le doy a like.